Hello friends, welcome back to another video. Aji toh moi nala ekta te jai ase. Moi last video te koa nishina nala ekta te jai na mas dhuri na jabo. Kina dhuru bole moikhan battery loi na ase. Toh battery para dhuri na jabo. Toh video toh apni khan ke dikhai dibole bishi mehnat para banai she. Toh last tak sai kena aro viewers notun hoile subscribe kurina like kuribole napahoribi. Aro aji toh video toh olop lamba hobo pare, kile hoile sob dikhai dibole mon ase. Hoilebi last tak sai dibi kurina request kuri ase. Toh friends, nala toh pahunchi jaise aro opor phale jabole ase moikhan. Etia saman ready kuri ase. Etu kina cholai ase, moi toh first time ase, najane. Apni khan bi etu cholai na nacholai comments te koi sabi. Aro last tak sai thakibi, etia para shuru kuri ase. Aro last te kiman dhurishe, etu khan sob toh dikhai dibole ase. Toh morom para last tak sai thakibi. Toh shuru kurina jai ase aro pani toh eman dangor toh nohoi. Chutu ase, etu hisab te mas bi komti pabo. Hoilebi apni khan ke dikhai dibo kurina bishi mehnat para banaishe video toh. Aro apni khan bi jane nala khan te video khan, camera khan use kuribole bishi tan ase, hoilebi apni khan karne kurina sacrifice kurina banaishe, etu karne morom para sai thakibi kurina etu bi janai di ase. Jatra ekta para toh khulishe. Toh bhal hobo nishina ase, wish kuri thakibi. Etia para shuru kura toh 3 ghonta, 4 ghonta ena toh birabo nala te. Rati bi rati hoi jabo, etia evening time ase. Toh torch light khan bi dhuri na ase. Toh rati te bi dikhai dibo, hoilebi camera para bhal para olabo na nolabo najane. Sai sabo. Etia toh pani bishi chutu ase, hoilebi etu barish season aha piche te toh yate pani bishi dangor hoi jai. Manu bi birabole napare koishe tai khan para koa hisab te. To friends, olop toh dhuri ase. Etu wala toh bishi common ase, nala chutu te toh sob te etu pai jabo, hoilebi khabole toh etu hi sobse mitha wala ase. Etu aro kikra, etu toh dhuri bole ase, ki hoilebi nala moikhan side te toh. Front window ya. To friends, 1 ghonta nishina toh birai ase moikhan. Aro etiya tak toh olop toh paina ase. Etu ki laga mas ase, moi toh first time aji dikhi ase. Apni khan bi dikhi se na dikha nai, comments te koi sabi. Etu ki laga mas ase. Daat bi eman sharp ase tai laga. To etu laga mas toh bishi pai ase. To friends, moikhan 1.5 hour nishina toh birai ase, olop toh paise, aro 2 hours nishina jabole ase upor te. To para tak koshish kuri ase dhuribole. Tai khan pani chutu te toh bhal para nolai koise, tai khan koa hisab te. Hoilebi para tak koshish kuri ase. Aro subscriber khan, viewers khan, etiya tak support kuri thaka karne bishi khushi pai ase. Aro video bhal bhal anibole koshish kuribo, to aro support kuri thakibi, share bi kuribi, aro apni khan comments te kina video lage, etu bi comments kuri dile, etu hisab para bi banabole koshish kuribo. To comments te apni khan la pasand bi koi dibi. To friends, moikhan jaga ekta toh pahunchi jaise. Yate bhat sat tiffin khan khai na aro 1 ghonta nishina jabo. Rati bi rati hoise. To olop toh pai na ase aro olop bisaribo. To sai thakibi aro. To moikhan etia bhat sat khai na aro move kuri ase. Yate 1 ghonta nishina jai na pahunchi jabo rasta. Gari opor te rakhi na ase. To aro sai thakibi kiman dhuribo, etu last te sob toh dikhai dibo. To friends, finally moikhan gari rakha jaga toh pahunchi jaise. Aro mas toh yate khuli na pata te packing kuribo. Etu kiman ase apni khan bi sai sabi. 3 ghonta nishina birai na etu toh paise. Pani dangor hoile aro bishi pabole thakise. Hoile pani chutu howa para etu hi paise. 2 kg, moi hisab te 2 kg nishina toh hobo hoile bi. To friends, etu ase, bishi dhurise aji toh. Etu kurina etu packing kurina ghor te wapas jai jabo. Aro ghor te jai na bi etu light bhal thaka jaga te dikhai dibo. Aro sai thakibi. Friends, finally moikhan ghor pahunchise aro ghor pahunchi na packing kurina thaka toh khulibo etia. Etu ase je eman dhurise. Moi koa nishina 2 kg nishina toh hobo. Kismat bhal, etu toh dhuribo parise. Moikhan jaga te toh nga dhura bi bishi dangor ase. Toh Bishi kismat bhal ase, aji toh bishi dhurishe. So friends, video toh eman he kuribo. To last tak sa karne bishi khushi pai ase. Aro next video te log kuribo. Aro dusra video, etu video bi nohoi na, dusra video bi bishi ase. Etu bi sai sabi aro support kuri thakibi. Aro next video te log kuribo. Aro koa nishina apni khan laga pasand video toh comments te janai dibi. Etu hisab te bi banabole koshish kuribo. To thank you so much for watching till the end. See you in next video.